Nah itum ladak itum tinggi langsung cuma doan loh kumri ke angkot nah itum kelangke abitung untuk masa ini kan kadang pagi roh kadang si ini itum ini indeng toke berhasil toksi lukumon kartu itum sang ketom ada porpai trok pen sare ceparju pentu grup ceparju lo la pentu sang pian istamin itu lek kecelar dia pan guru pan man cipisi lek celar pon lo la pentu akit kero kartu tamne ro arto pon lo la pen pini sang ni pai pho bangka dap baji ke thon por pen bang guru ko bang minum me tek pisi itum arab doan tame adon sinalong itum sayang dengateng pen itum Lukimon song ho TDP song nang pin kharateng kan ahemalong tipo phang chadom pendang lok chutun chodang mi hip ke paklar ning pendang lok sai do al sami tum cheklem pen uthot ladang itum doana long chirang thusi ladak kuru phan itum kimentang ason ditu thesere lahai ka cheman sami itum klem pon lo labang top hip itum adhom itum aditang alamado la sami itum doan ang song long ikur kono la kan itum doan ame pu la bentum dang tum pati pu konsi la bang so long itum lun jin kompen artu kono la bang so kang su lo la bentum itum uthot chikimo sedame nitum la bang so lukimon aphrom ke klem bari matu thanpari kurusa pendang lok lukimon song ho ti sia song long me pu chun dang pendang lok la bentum la dang itum ding yo so lukimon doan long ke klaim ke dam chipadu katum mai pu penceng dok chun bang atum kaditang atum phani tum chikimu ponlo la bentu ni tum kiro karcho la bang so asa yang ding itum chikimu tanggap pen non pulo ke non lo kita ni tum archo pon bom lang non apor baji ke thom anta lasi non bang ke ni tum uthot ni thekipia polo bai thom lasi ni tum ni thekipi pantame sisi pon bom si kado ay pantame nili la news channel kalang abang ku bang kedoan pantame ningkan indeng se tokebel toksi usimon karcho akadom ahir jumi paji emisi angkang kuchematha pen ladak ni tuma dawan long kumuri bang pen alang di software sami ning timi pen tangkas sami nang ki paji tekang apolang di pantame suri akero pilo alang di sami lang suse ke lang for claim ke dam thegi pani di tu lukmon dingi rang lukmon dawan arab pen sami alang phanti jumi hang kilo ladak nang ni tum adona phai bai wan duni dona phai ni tum kado we ke don ko ra thom lang ladak ma nate lapen ni ko na performance na tum la bang so lukimon karcho angdeng kibipon nitum lukimon karcho ke nitum jongjung lada adoan pene cepat thigong lapu kali nitum hamke central nitum ke tari tum do lukimon songho tum hadak pena naga pin tharateng si nitum tarik ke thom pen tarik tok siang si pajut nang pulo la sila so ateng na si tum ke pajut ko di bangka tarik polo pena bang tarik tok bang nitum me meeting do po pen tarik tok si bang nitum ki pajut la bang so angdeng si di pon pen nitum apai bang pajut pon ko lapen halloween pen nanga jetong dona tum doik ma bang sorong lo nitum long halloween kana tong ning bang ka be samai pen apa bang ladak me long nitum long ri atom phan nitum ti long ri angkang ame kuchun bang atom samai ke hang do alang tumang bong pen nutak bang gi kusi bertalo